plan ma Bóg wobec ciebie. Nieważne to, do jakiego stopnia diabeł posunął się w niszczeniu twojego życia. Ważne jest to, że Bóg ma moc, aby odnowić twoje życie. Przyjacielu, chcę, żebyś dzisiaj zrozumiał potęgę Bożej miłości, potęgę Bożej mocy. Chcę, żebyś dzisiaj przyjął tą bardzo prostą prawdę, że Bóg jest większy. Bóg jest większy. Większy niż wszystko. Większy niż grzech. Większy niż traumy. Większy niż diabeł. Większy niż inni ludzie. Chcę, żebyś zawołał dzisiaj do tego potężnego, wielkiego Boga. Boga, który nie tylko jest wielki i potężny, ale jest twoim Ojcem. Zawołaj do Ojca w niebie i powiedz: tato, potrzebuję Ciebie. Jeszcze Cię nie poznałem osobiście. Jeszcze nie zrozumiałem wielu praw. Ale już wiem, że Jezus umarł za moje grzechy. Już wiem, że Jezus stał z martwych. Już wiem, bo usłyszałem. Zawołaj dzisiaj do Niego na podstawie tego, co usłyszałeś. To nie jest religia. To nie jest martwy system. To jest żywy Bóg, który dzisiaj się upomina o Ciebie. On chce z Tobą mieć relację osobistą i głęboką. Nie myśl sobie, że kiedy staniesz przed Bogiem i powiesz Mu, że jakieś dobre uczynki, one są w stanie pokazać Ciebie jako prawdziwego, pobożnego człowieka. A może myślisz sobie, że Boga w ogóle nie ma? Przyjacielu, Bóg jest, On jest żywy. Cokolwiek jest wokół Ciebie, jest stworzone przez tego Boga. On z miłości stworzył siebie, ale to ludzie sprzedali ją temu frajerowi diabłu. Nie patrz na to, co Cię otacza. Spójrz w Boże Słowo. Zobacz tą wielką prawdę, że Bóg tak pokochał świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Przyjdź dzisiaj do tego wielkiego Boga, połóż przed Nim swoje życie. Nie myśl sobie, że On jest za mały, nie myśl, że jest za słaby. To wielki Bóg, Pan panów i Król królów. Diabeł przy Nim to zwykła fesz na grzebieniu. Nie myśl sobie, że jest inaczej. Przyjdź dzisiaj do tego Boga. On jest w stanie uzdrowić Cię z każdej choroby, uwolnić Cię z każdej niemocy, wyprowadzić Cię z każdego życiowego kanału. Pieniądze nie zaspokoją Cię, rodzina Cię nie zaspokoi, religia Cię nie zaspokoi. To będzie tylko na chwilę, ale Jezus Chrystus jest w stanie zupełnie Cię zaspokoić. On jest w stanie wejść w Twoje życie jako gość na początku, a potem jako domownik rozeprzeć Cię w salonie Twojego życia i zacząć panować. Przyjdź do Jezusa, przyjdź do Jezusa. Tak wiele traum i nieszczęść przyszło na Twoje życie. Wielu z Was było odrzuconych w dzieciństwie. Wielu z Was patrzyło na swoich ojców i dzisiaj patrzy tak na Boga. Coś Ci powiem. Bóg niekoniecznie wygląda jak Twój ojciec. On niekoniecznie jest agresywny. On niekoniecznie jest alkoholikiem. Bóg jest żywy i nie ma nic wspólnego z patologią tego świata. Przestań patrzeć po ludzku. Zacznij patrzeć tak, jak mówi Bóg. Zacznij widzieć w duchu. Zacznij wołać do Niego: Jezus. Ja nie znałem Ciebie. Myślałem, że jesteś figurką. Myślałem, że jesteś obrazkiem. A to wszystko była podpucha tego parszywego diabła. Przyjdź dzisiaj do Boga. Zawołaj do Niego. On jest żywy. On panuje. On rządzi. Przyjdź do Niego z każdym swoim problemem. Nie ma takiego problemu, którego Jezus Chrystus nie jest w stanie rozwalić w perzynę w Twoim życiu. To On jest Panem panów i Królem królów. To On spowodował, że ta ziemia powstała. Przyjdź do Jezusa. Nie przychodź do religii. Do żadnej religii. Nie przychodź do systemów społeczno-politycznych. Przyjdź do Jezusa. Zawołaj do Niego. Do tego potężnego Króla królów i Pana panów. On wyzwolił moje życie. On wyrwał mnie z mocy ciemności. Kiedy miałem 17 lat, zamordowałem człowieka. Byłem dealerem narkotyków. Handlowałem narkotykami, produkowałem amfetaminę. Wywoziłem ludzi do lasu. Cieszyłem się, kiedy sikają w spodnie, przykładając im broń do głowy. Ale kiedy spotkałem Jezusa, moje życie uległo zmianie. Moje życie dzisiaj jest innym życiem. Potrzebujesz Jezusa. Potrzebujesz Go osobiście. Nie ma takiego miejsca na świecie, gdzie mógłbyś powiedzieć: nie potrzebuję Boga. Potrzebujesz Boga. Przyjdź dzisiaj do Niego prostym aktem wiary. Nie nawołuję Cię do przyjścia do jakiejś religii. Ja olewam religię. Bóg też olewa religię. Bóg jest żywy!
Bóg nie jest religijny. W niebie nie ma katolików, protestantów, zielonoświątkowców. W niebie są ludzie odrodzeni z Bożego Ducha, którzy tu na ziemi podjęli decyzję, że Jezus jest ich Panem, którzy tu na ziemi podjęli decyzję, że oni wierzą w to, że Jezus umarł za ich grzechy i że są wolni. Weź dzisiaj swoją wolność, uratuj swoje życie, przyjdź do Boga, bo On może wrócić jutro. Przyjacielu, ja nie mówię Tobie jakichś defetyzmów, ale naprawdę Jezus może wrócić jutro i będziesz szedł rano do pracy, asfalty będą zwijane. To nie jest fikcja. Rozwal ten system religii, rozwal ten system kłamstwa. Przyjdź po tą wielką Bożą miłość. Nie daj się okłamać, nie daj się oszukać. To wszystko wokół to jedna wielka ściema. Przyjdź do Jezusa, do potężnego Pana Panów i Króla Królów. Dziś na ulicy Wolskiego 1, na placu Wolskiego 1, na drugim piętrze w budynku Dworca będziemy głosić Ewangelię, uzdrawiać chorych, wypędzać demony, manifestować potężną Bożą moc. Przyjdź i zobacz, jak funkcjonuje prawdziwy, żywy Kościół Boga. Przyjdź i zobacz.